Nau mai, haramai, whakatau mai, kia Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, kia toitū te reo ki te taiopenga tuatahi reo Māori. Whai mai i ahau. Ko Soldier Niania taku ingoa. He uri tēnei mai Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, Ngāti Pikiao. Tēnā tātou. Ā, tēnā tātou. Kua tau mātou ki Pūmotomoto. Koinei te wāhanga mō ngā tāngata e pirangi ana kia akona i tō tātou arero tīpuna. Ka kī mai ētahi tāngata, koinei kaupapa te toitū mō ngā tāngata kounga anake, e kore rawa. So that language doesn't apply to that person and that language doesn't apply to that person. But there is universal language, right? Ko te whāinga nui, kia kaha tātou, kia kaha te motu, kia kōrero i tō tātou reo rangatira, i tō tātou reo māpihi maurea. Oh, tēnā tātou, kua tau mātou ki te wāhanga rangimamao. Koinei te wāhanga mō ngā tāngata matatau ana ki tō tātou reo, kia rongo ai i ngā kura huna, Oh, he tino pai, he tino pai. Erangi, um. Kei te mohio koutou he tauira mātou nā Tīmoti, nō reira. Tē, karekau he kai e tu atu i te kaupapa Māori. Titiro mai, he paoa dumpling. Umm, namunamu ah. Tē, kua tau mātou ki te wāhanga matapaki. Koinei te wāhanga ka wānangahia mō ngā kaupapa o te wā. Ko te Tiriti o Waitangi tētahi, ko te mahi tahi, ko tō tātou reo rangatira tētahi hoki. Ā, ki ake nei whakaaro ko ngā hua ka puta mai, ko te kōrero i te reo, ā, kia whanake haere ēnei tāngata, ā, kia ngākaunui ēnei tāngata ki tō mātou reo. Tēnā tātou katoa! Ko tau mātou ki te wāhanga Tīramarangi. Koinei te wāhanga ka taea mātou, ngā rangatahi, ki te kanikani, ki te kōrero i tō tātou reo Māori. Whakarongo mai, areare mai rā. Ā, he maha taku aroha mō tō tātou reo, mō tō tātou reo rangatira. I ahu mai tēnei reo mai ō tātou mātua tīpuna. Ko taku reanga, kia whawhai tonu mō tō tātou reo, kia kaua tēnei reo e rite ki te moa, ka ngaro. Whua! Ā, tēnā tātou, ko tau mātou ki te wāhanga Kerekahu. Koinei te wāhanga mō ō tātou mokopuna o te reanga e haramai nā. Ā, tēnā tātou. Nau mai ki tēnei wāhanga ko Mana Toi. He ara toi tēnei ka taea e koutou te titiro ki ēnei mahi toi. Pūrotu rawa, he Kahungunu rā hoki. Kaha tātou ki te kōrero i te reo Māori, kia ngākaunui tātou ki ēnei o ngā reo.